Croeso i rhan 3. So ar ôl tro dwytha, efo'r pedwar, a'r ffil. Tro yma, da ni'n mynd i sbio i fewn i uh, patrwm bass drum sy'n rhwng curiad yr hi-hat. So mae 'na ar y beat, y rhif 1, 1. So da ni'n cyfri nhw fel 1 a 2, 1 a 2. Ac i bedwar, 1 a 2 a 3 a 4. So be da ni wedi wneud ydy rhoi bass drum rhwng 1 a 2 ar yr A. So mae'r un cynta yn 1, a wedyn ar A, so mae'n 1 a 2. So, 1 a 2. So i gyd i gilydd, 1 a 2, 3, 4. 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 So mae hwnna rhwng yr hi-hat. A roedd y tri, uh, snare yn ôl ar y 3. 1 a 2, 3, 4. 1 a 2, 3, 4. 1 a 2, 3, 4. Un a dau. Un a dau. Un a dau. Tri, pedwar. Un a dau. Tri, pedwar. Oce? Gweld sut ydych chi'n gael ymlaen efo hwnna. Diolch.